кичӀе жемир. Суьгьуьрчи регьимлу тир. Ада дишегьлидиз мухан тӀвар гана, лагьана: Им чиле цуз, ваз аквада вуч жедатӀа. Руш гъвечӀи тир, лап гъвечӀи. Са дюймни алачир. ГьакӀни адал Дюймовочка лагьана тӀварни эцигнава. Агь, гьихьтин хъсанди я! Вун вуж я? Ой! Вай! Ам зун! Ам зун! Ам зун! Ам зун! КӀвалин лап мукьув а Дюймовочка яшамиш жезва, кӀан физва. КӀан вацӀук акахьзава. ВацӀун къерехрин уьруьшра кьве хъиб яшамиш жезва. Диде хъибни хъипер гада. Гьа, тӀуьнани, гила ксатӀа жеда. Гьа, ксанани, гила тӀуьртӀа жеда. Гьа, тӀуьнани, гила ксатӀа жеда. Ксудач зун, зегьле фенва. ЯтӀа ша мадни. Недадни такӀан хьанва. ЯтӀа са кардал мачхал хьухь. КӀвалаха. ТакӀан я. Зегьле гьикӀ фида? На уьмуьрда гьич кӀвалах тавурла. Заз сифтедилай такӀан я. Белки на кӀели? Са пеше паталди. КӀелиз кӀандач заз. Паб гъиз кӀанзава. Югъ акьалтна, алукьна йиф. Йиф чимид тир, Дюймовочкани дакӀар ахъаз ксанва. Ам гъвечӀи кроватдал ксанвай, вични хъиредикай авунвай кӀерецдин. Беневшадин цуькведикай адаз мес хьанва. Яргъандин чкадал адаз къизилгуьлдин цуьк хьанва. Дюймовочка архайиндиз ксузва. Садлагьана Явашдиз, ахварай авудмир. ГьикӀ я, гьа? Хъсан свас яни? Хъсанди я. Гьайиф, анжах ам къацуди туш. Айиб авач. Чахъ галаз хьайила къацу жеда. Тухуда за ам са хевлет чкадал, ТахьайтӀа ам вичин бахтуникай катда, мехъер экуьна хъийида. Гьазур хьухь. Зун вуч гьазур жеда? Зун гьакӀан гьазур я. За чиз зун ксуда. Ой, зун гьинава? Зун иниз гьикӀ акъатна? Зун иниз куьне гъайидини? Квез заз вучиз кӀанзава? Заз вун гъуьлуьз гуз кӀанзава зи гададиз. Заз гъуьлуьз физ кӀан туш. Ам акурла, кӀан жеда. Зи хва виридалайни чӀехи квалификациядин чам я. Гуьрчег, зун хьтин. КӀвализ хъфиз кӀанзава. Лагъ-лагъмир. Мехъерилай гуьгъуьниз вун чи кӀвале жеда. Куьн гьина яшамиш жезва? Уьруьшра. Секин чкада. Экуьнахъ зун хкведа хвани галаз. Гьелелиг. Вуна гьиссзавани? Вуч? Яд цӀуь хьанвайди. Дугъриданни. Яраб чи вацӀ гьуьлуьз элкъвезва, жал. Чаз кимизвайди гьа им тир. Ша, килигин. Вун шехьзава, я руш? Зун гъуьлуьз гуз кӀанзава. Ана вуч пис кар ава? Хъипрез! Къиямат! А кар жедач. КӀас акатзавач. Гьайиф, гьайиф, чун щукаяр туш. Бес вуч ийин? Къарагъ, эвленмиш жедай вахт я. Гишин я, сифтени. Гьуьрметлу къирхъяхъ, кӀан тушни ваз са вуч ятӀани дадмиш ийиз? Заз гишинзавач. Чи фикирда авайди тӀуьн туш. Са руш къутармишун патал кувшинка цуькведиз кӀас яна кӀанзава. Заз рушар эсиллагь герек туш. Гъавурда гьат, ам гуьжуьналди гъуьлуьз гузва. Куьне заз гьасятда вучиз лагьанач эхир? Зун ахьтин къирхаягъ я хьи, вири никягьриз акси, къирхаягъ, баб авачир. Заз рехъ къалур. Гьа, гила эвленмиш хьайитӀани жеда. Рехъ къалура. Ой! Вай, вуч эбижер я! зав агакьарзава. Тапар хъан, чи хуникай хкатдач. КӀевиз, я лак, кӀевиз. Вун вуж я? Жук. Жук. Жентльмен. Зун ина яшамиш жезва. А, им заз гзаф хуш я. АкӀ ятӀа, и чка жуван чкадай яхъ. Ша чун жен санал яшамиш. За ваз манивал ийидач хьи? О, ам зи рикӀин мурад жезва. Ша чун эвленмиш жен. Ханум Жейран. Садлагьана бейхабардиз, белки са тӀимил фикирин. Зун жентльмен я, гьелбетда. Жезмай кьван гуьзетда. Гьелелиг за ваз сейрдиз атун теклифзава. Ихьтин эбежер я, адаз авайди кьве кӀвач я, адаз пеларни авайди туш. Адаз ажайиб юкьни ава. Дишегьлийри итимар элкъуьрдайвал ая! Заз язух къвезва, жедай кар яни? Ахьтин бажарагъ ава вун, садлагьана ихьтин эбежер гьалдиз аватун. Элкъуьра зун, элкъуьра! Гьайиф, чун чара хьана кӀанда. Вучиз? Залай гъейри вун садазни бегенмиш хьанач. Агалкьунар хьурай. Вири гатуз кесиб Дюймовочка текдиз яшамиш хьана. ЧӀехи тама. Векьерикай ада вичиз кровать храна. Амни паркьулдин пешиник кӀаник кутур куьрсна, марфадикай кӀевун патал. Ада цуьквер алай ширин руг нез, чигедин стӀалар хъвазвай, яшамиш жезвай. ГьакӀ гад акъатна, зулни алукьна, гила кьуьд алукьзава. И зи кьилел хкадарзавайди вуж я? Багъишламиш, заз чизвачир, ина вуж яшамиш жезватӀа. Вуж ятӀани туш. Зун са вуж ятӀани туш. Чуьлдин кьиф я. Тадиз иниз эвичӀ. Хкадар вучизва? Мекьивиляй. Галтад вучиз жезва? Гишинвиляй. Ингье заз чимини хьана, тухни хьана. Эгер на тӀимил незватӀа, амукьа ина хъуьтӀуьзни. КӀвалин кӀвалахар ийиз куьмек гуда. АтайтӀа жедани? Квез, къунши, гьамиша ихтияр ава. Куьн сагъ-саламат яни? Галат хьанва. Куьне вучизвай кьван? Девлетар жуван гьисабзава. Зи девлетрин тум кьил авач. Эгь, квез куьмекчи герек я. Месела, чуьнуьх тушни? Ам гьихьтин куьмекчи хьайитӀа. Руш, вун къецел экъечӀ. Заз муьнуьгъдихъ галаз ийидай ихтилат ава. Ма, чими жедайвал. Къайи тухуда. Квез гьихьтин куьмекчи герек я? Куьн эвленмиш хьана кӀанда, къунши. Бес папаз тӀуьн гана кӀанзавайди. А папар чидани квез гьихьтин нефс авайбур ятӀа? Ахьтин къуьлуьн тварцӀин са пай тӀуьрла тух жеда. Махар я. Махар туш, гьакъикъат. Вуна яб це. Мурк хьиз чӀагана. Тук, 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 чан алама. ГьакӀни гуьрчегдини. Заз гуьрчегвал герек туш, заз затӀни аквазвач. Амма ада тӀимил незвайди заз бегенмиш я. Хъсан я, за фикирда. Къуьлуьн тарцин са пай юкъуз. Им акьван гзаф туш. Эвленмиш жеда. А йиса? Йиса 365 югъ. Йикъа къуьлуьн тарцин са пай. 182 зур къуьлуьн твар йиса. Аквазвайвал, им акьван тӀимилни туш. Ваъ, эвленмиш жедач. Къарагъ, къарагъ, азиз чубарук, гатфар атана. Ра! Эгер вун хьаначиртӀа, заз чими рагъ ахквадачир. Вирида ваз чухсагъул, вун бахтлу хьурай. Вунни бахтлу хьурай. Гатфаризни гатузни, икӀани акӀани гьисабзавай муьнуьгъди эхирни зулуз мехъерар ийидайвал хьана. Я руш, вун бахтунин гъетрихъ хьанвайди я. Мубаракрай, чи къуншиди вак исятда лишан кутунва. Са вацралай вун муьнуьгъдин паб жеда. Айиб авач, бахтлувилияр рекьидай туш. Зи язух ша, ханум. Зун муьнуьгъдиз гъуьлуьз гумир. Вун ахмакь жемир. Чи къунши хьтин гъуьл ваз санани жагъидач. Буьркьуьди, девлетлуди, гъуьл туш, хазина я. Ихьтин чӀулав багьа шуба пачагьдин папазни авач. Заз кӀандач муьнуьгъдиз. Ахмакь гафар! Эгер вун маса шехьиз хьайитӀа, за вун кӀасда. Кисна инал ацукь. Жегьизар цуз. Дуьймавачкадиз куьмек яз, чуьлдин кьифре кьуд храдай пепе кьуна. Гьазур яни вун, азизди? Гьазур я, гьазур я. Азизди, жуван дустарихъ галаз танишариз зун гьазур я. Гзаф девлетлу муьнуьгъар я. Буюр, таниш хьухь ва гьуьрмет ая. Азизди, за къе ваз мехъерин савкьват гун кьетӀнава. Вири ви тӀалабунар за кьилиз акъудда. ТӀалаба. Ихтияр це, заз рекьиниз сагърай лугьуз. Низ? Рекьиниз. Гьихьтин хъуьруьн къведай тӀалабун я. Дуьз тушни, девлетлу муьнуьгъар? Гьа-гьа-гьа! Куьн, гьелбетда, гьахъ я. Рагъ экуьвилинни чимивилин лишан я. А герек яни буьркьуьбуруз экв? Ваъ! ТӀалаба ваз са маса шей, азизди. Заз маса тӀалабун авач. Мад вучин? За хиве кьунватӀа, алад сагърай лагь, амма тадидаказ элкъвена хъша. Квел квез машгъул жез кӀанзава, гьуьрметлу муьнуьгъар. Белки чна гьисабин, гьамани кар я. Вадра вад, 25, муьжуьдра вад, 40, ругудра ругуд, 26, кьведра кьвед кьуд жеда. Сагърай вун, экуь рагъ. Мад заз вун гьич садрани ахквадач. Сагърай вун. Салам! Чубарук! Вуна кваз шад я, Дюймовочка. Гьиниз лув гузва? Чими уьлквейриз. Зунни вахъ галаз твах. Башуьсте. чун хтана. Жуваз виридалай гуьрчег цуьк жагъура, яшамиш хьухь. Зунни ви патав яшамиш жеда. АтӀанал. Ви тӀвар вуж я, Алагуьзли? Дюймовочка. Дюймовочка, Дюймовочка. Агь, гьихьтин иер тӀвар ятӀа аку. Вун зи паб хьухь, Дюймовочка. Эгер вуна ваъ лагьайтӀа, зун рекьида хажалатдив. А, рекьизва.